Leysugkerfið eða Navigation, það er mjög einfalt og þægilegt í þessu bíl. Þú getur bæði verið bara með hefðbundið GPS-kort í stillingum, getur farið í helstu stillingar í Map Settings, þar getur til dæmis stjórnarkort að kortið síni mun á degi eða nót. Mér personlega finnst alltaf þægilegt að það var dag, þá er bara bjartar og maður sér betra á kortið. Annar... Mikið lókóðu kostur er ef þið hakið hér í Satellite Map, förum séðan tilbaka og skoðum kortir, þá notar hann í raun og veru Google Maps. Það er náttúrulega kort sem upparir sig miklu reglulegra og flestul fyrirtæki og annað er mjög dúlega að setja eða er að bjóðu upp með einhverju þjónustu, hlæðslust eða annað, mjög fljótt að koma inn á, á, á Google. Að leita eða að velja áfangastað er mjög innfaldt. Furum bara hér upp í glukkan og veljum search. Svo er það raun og veru bara að stilla heimilagsfangið sem þú vilt fara á og bílinn teknar upp leðina. Nú veit ég að allir rata til akkurýrar, en við mælum sannsig maður alltaf með ef þú ert að fara í langferð að setja það inn í GPS-kerfið þá reiknar bílinn út axturslag þitt senustu kílometra hítast egu annað úti og kemur þar alveg ennum með tillögur um hlæslustöðar. Segjum sér svo að þú keirir fram hjálfhæðslustöð og býtlinni nokkuð vissum að þú drýfir ekki á næstjálfhæðslustöð, þá byrðir hann þeim að snófið. Það móð því segja að það kreyfist einbeitt sprótavilja að verða rámaslis. Hérna í fónars, þetta er raun og veru bara stillingi fyrir þá eða þú vil fara aftur yfir í Apple Carplay eða Andra Dodo.